Di'ak, fila fali mai iha ha'u-nia channel Reinaldo Cristóvão. Agora ha'u sei halo tutoriál oinsá atu halo tradusaun. Iha ne'e ha'u sei foti ezemplu tolu, tradusaun lian portugés ba tetun, bahasa Indonesia ba tetun, no ikus língua inglés ba tetun. No atu hateten de'it ba ha'u-nia kolega sira, vídeo ida-ne'e nu'udar ha'u-nia vídeo primeiru, tanba ida-ne'e mak ha'u husu ba ha'u-nia kolega sira ajuda ha'u-nia channel ne'e ho ita-boot nia subscribe, atu nune'e ha'u bele semangat hodi halo vídeo tuirmai. Di'ak, ha'u lalika dada liután, agora ita tama diretamente ba tutoriál. Iha ne'e ita-boot sira presiza iha aplikasi rua. Aplikasi rua, primeiru mak ita-boot sira iha Play Store, ita tau Tetun, ida-ne'e, tetun.org. Tanba aplikasi ida-ne'e ha'u iha tiha ona, entaun ha'u la presiza instala. Aplikasi segundu mak Google Translate. Ida-ne'e, aplikasi ida-ne'e mós tanba ha'u iha tiha ona, entaun ha'u la presiza instala. Tuir fali mai ita tama ba file ida ne'ebé ita atu muda. Ha'u buka ha'u-nia file. Ezemplu, iha ne'e, língua portugés. Iha ne'e ha'u copy. Ha'u copy, ha'u salin. Ita bá primeiru, ita bá Google Translate. Ita muda, tanba ohin ha'u primeiru halo portugés, entaun ha'u pilih portugés. Oke. Iha ne'e portugés ba inglés. Loos ona ha'u copy. Ha'u tama fali ba aplikasi segundu, Tetun. Iha ne'e ha'u paste de'it ba ida-ne'e, ha'u translate. Oke, iha ne'e nia muda ba ona ba Tetun. Ita-boot sira bele haree. No aplikasi ida-ne'e nia tradús parágrafu, la'ós liafuan ida-ida. Entaun ida-ne'e mais fasil liu atu traballu ida-ne'e bele lalais. Tuir fali mai, ezemplu, ita bá fali língua bahasa Indonesia. Oke, hanesan, maneira hanesan. Copy, salin, ita bá Google Translate, ita muda ida-ne'e, ida-ne'e bahasa Indonesia. Oke, nia muda ona ba inglés. Copy, ita tama fali ba aplikasi segundu, ita tau. Oke. Hanesan. Di'ak, tuir fali mai ho lian inglés. Lian inglés nian fasil liu. Lian inglés nian ita copy. Iha ne'e ha'u sei ezemplu. Copy. Copy, ita bá kedas aplikasi segundu. Ita muda inglés ba Tetun, oke. Loos ona. Ida terseiru nian fasil liu. Maibé atu hateten de'it ba maluk sira katak, nia xave mak tenke muda ba inglés uluk. Tenke muda ba inglés uluk mak ita tama ba aplikasi segundu ida-ne'e. Atu língua Mandarin ka, Español ka, Latin ka. Importante, nia xave mak ita-boot sira presiza muda uluk ba inglés, depois ita tama ba aplikasi ida-ne'e. Ne'e, nia xave mak ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ba maluk sira ne'ebé iha traballu Español, ho lian Español, ita-boot presiza muda uluk ba inglés. Muda uluk ba inglés mak ita-boot tama ba aplikasi ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu tanba ita-boot sira akompaña ona, no keta haluha subscribe, like, comment, no fahe ba ita-boot nia kolega sira. Dala ida tan, thank you for watching.